Биһиги сахалар киһи аймах иннигэр тутаах үтүөбүтүнэн тыйыс усулуобуйаҕа ынах сүөһүнү уонна сылгыны иитэн олорорбут буолар. Хотугу сүөһү иитээччилэр диэн аан дойду билимэ биһигини билинэр, түҥ былыргыттан билиҥҥэ диэри төрүт дьарыкпытын ыһыктыбакка кэллибит, араас кэмҥэ, араас условияҕа бары уустуктары ааһан, быыс-хайаҕас буолан сахабыт ынаҕын уонна сылгытын туспа боруода быһыытынан хааллардыбыт уонна күн бүгүн тэнитэ олоробут. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ сүдү кылааттаахтар, чуолаан исписэлиистэр, зоотехниктар, бэтэринээрдэр, агрономнар үлэлээбиттэрин түмүгэр сир-сир аайы бастыҥ ыанньыксыттар, сылгыһыттар, табаһыттар үрдүк көрдүүлэри ситиспиттэрэ. Сэбиэскэй кэмҥэ 23 киһи социалистическай үлэ дьоруойа үрдүк ааты ылбыта, билигин биһиги икки үлэ дьоруойдаахпыт. Инникитин сүөһүбүтүн элбэтэр уонна сайыннарар дьүккүрдээхпит, маныаха исписэлиистэринэн хааччыллыы сытыы кыһалҕата күөрэйэн тахсар. Ордук зоотехник үлэтэ суолталанар дуо диэн сиэрдээх ыйытыы үөскүүр. Тоҕо итинник балаһыанньа үөскээтиний, туох мэһэй баарый? Бүгүҥҥү биэриибитин биһиги зоотехник үлэтэ суолталанар дуо диэн ааттаатыбыт. Онон эһиги этии, ыйытыы, санаа баар буоллаҕына хайаан да кыттыһаарыҥ. Төрдүн 2 38 97 диэн студия нүөмэрэ, итиэннэ 8 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэри санатабын. Бу нүөмэринэн биһиги Макс сыһыары көмөтүнэн илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын ылыахпыт. Өссө биирдэ санатабын, зоотехник идэтэ суолталанар дуо диэн бүгүн кэстибит. Ол курдук Саха сирин биир кырдьаҕас үөрэҕин кыһатыгар тыа хаһаайыстыбатын техникумугар быйыл бэлиэ сыл биир үйэ анараа өттүгэр зоотехника ийэ салаата педагогическай техникум иһинэн арыллыбыта, онтон ыла Саха сиригэр зоотехниктары бэлэмниир буолбуттара. Ол кэмтэн 100 сыл устата зоотехниктар маҥнайгы колхозтар тэриллиилэригэр, сэрии ыар сылларыгар, сэрии кэнниттэн ыһыллыбыт хаһаайыстыбаны көтөҕүүгэ, пятилетка хардыыларыгар, ол кэннэ экономика тосту уларыйар кэмигэр саҥа хаһаайыстыбалары тэрийиигэ сыраларын биэрэн туран үлэлээбиттэрэ. Оттон билигин балаһыанньа хайдаҕый? Бу туһунан бүгүн биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит уонна бу зоотехния диэн билиҥҥи кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар оруола, суолтата туохханый ол туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Александра Петровна Петрова тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин кыылы-сүөлү иитии салааларын племенной үлэни, кээпэрээссийэни уонна дьоҕус киэптээх хаһаайыстыбалары сайыннарыыга департаменын сүрүн исписэлииһэ диэн үтүгээнэ. Степан Иннокентьевич Заровняев саха сүөһүтэ генопуонда хааһына тэрилтэтин селекционер зоотехния уонна бу соторутааҕыта Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк атын сүктэнэн эҕэрдэ түгээнэ. Тал үтүө киһиннэ. Ксения Дмитриевна Федотова орто анал үөрэх бэтэрээнэ бүгүн биһиги ыалдьыппыт. Ксения Дмитриевна, ну көрдөрүөххэ баһаалыста. Үтүө киһиннэн. Үтүө киһинэн. Төрдүс көрдөрүөххэ Вот. Татьяна Иннокентьевна Ушницкая, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун преподавателэ диэн. Үтүө киһин. Аха, уонна бу эдэр специалист Виктория Константиновна Филиппова, зоотехник, бу Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун быйылгы выпускнига диэн түгээнэ. Түгээнэ. Чэ, бэлиэ ыһылгытынан бары даҕаны бу Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун зоотехния салаатын бүтэрэн үлэһит буолбут дьоҥҥут, онон үбүлүөйдээх ылгытынан эҕэрдэлээн тураммын, бастатан туран биһи дьоммутугар баһарын биэриэххэ, зоотехния диэн бу идэ туох оруоллааҕый тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар уонна кини туохха эппиэттиирий диэн. Чэ, Ксения Дмитриевна, ыйытта баһарын биэриэххэ. Отун ханыахпар зоотехния специальная хаамай саамай наадалаах, саамай туһалаах специальноһынан ааҕабын. Тоҕо диэтэххэ, бу специальность кини эрэ, уонна агрономнар эрэ именно бу дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалаах аһылыктары оҥорон таһаараллар. Кинини ону тэрийэллэр, оҥороллор уонна кини хаачыстыбатын уонна количествотын да элбэтэргэ улахан оруоллаахтар. Атолата бородатын, аһын-үөлүн барытын. Туох баарын барытын кини бу сүөһүнү хайдах аһаттахпына, хайдах ханнык аһылыгынан аһаттахпына, кинини хайдах төрөттөхпүнэ, уоһаттахпына элбэх продукцияны ылабын диэн кини эрэ быһаарар. Атын ханнык даҕаны специалист онон дьарыктаммат. Оттон кырдьыгынан ылан эттэххэ, тоҕуһун сыллар ити хопкостар, колхозтар инчэ ыһыллан эһиллии барып бүппүтүн кэннэ уларыйыы булуугутугар менеджердэр диэн кэлбиттэр ди уонна ити хайда эрэ зоотехния солбуйбут курдуктар этэ. Ити хайдаҕый? Кинилэр ити идэни солбуйар кыахтаахтар да менеджердэр диэн. Менеджердэр үтүө кэһэнэн менеджердэр диэн биһиэхэ ити 2000 сыллардаахтан нулевыйтан кэлбиттэрэ. Илэр буоллаҕынан били тыа сирин туохтааччы диэн, сүрүннээччи диэн туохунан дуоһунаска үлэлээбиттэрэ били именно зоотехник буолбатахтар холобура кинилэри сүүмэрдээн ылан салайар өттүгэр тэрийээччинэн үлэлээбиттэрэ кинилэр. Оттон онно арааһынай специалистаахтар специалистар үлэлээбиттэрэ экономистэр, зоотехниктар, ветеринар идэлээхтэр эмиэ үлэлээбиттэрэ уонна атын специальностаахтар эмиэ үлэлээбиттэрэ. Ол ата көр зоотехник, зоотехник буллаҕына ол туох баар экономическай өттүнэн барытын хайдах аһаатаҕына туох ас ас биэрэрий, дохуот биэрэрий диэн эмиэ ону көрөр буллаҕа дии. Даже биһиэхэ маннык диэн турар диэх районирование диэн. Эбиэскэ Хойуоска эмиэ баар этэ, оттон билигин биһи эмиэ бу тутуһабыт ону. Холобура, районирование диэн холобура заречный улуустарга да холобура боруода сүөһү боруодата үксүн сэмэнтээл сүөһү турар. Ону биһи көрөммүт холобура киниэхэ сөптөөх аһы аһыырын, уход, содержание, кормление итини зоотехниктар үчүгэйдик аттаран таһааран үлэлииллэр. Онтон центральнай өттүгэр үксүн биһиэхэ били куораты аһаттын куорат дьонун да промышленноска үлэлиир дьон онно үксүн биһиэхэ холмогор сүөһүтэ турбута. Ити 60 сыллардаахха специально Архангельскайтан тиэйэн аҕаланнар үлэлээбиттэрэ. Итиннэ элбэх киһи биһиэхэ учуонайдар бааллар, ити үлэни үлэлээбиттэр. Ол иһин буоллаҕынан кинилэр именно соппоҥ охтоох сиргэ бу сиринэн күүскэ агрономнары кытта үлэлээннэр именно бу кинилэр кормление бу сүөһү аһын-үөлүн көрөннөр ити үлэ сэбиэскэй бириэмэҕэ күүскэ барбыта. Оччоҕуна зоотехниктар солбуллубат үлэһиттэр диэххэ сөп. Олох холбуллубат үлэһиттэр. Холобура, ньирэй төрүөҕүттэн бу холобура кини олох бу улахан продукцияҕа тахсыар дылы зоотехник күнү быһа рядовой зоотехник күнү быһа хотоҥҥо сылдьар. Дьэрэ Степан Никитичевич дьэрэ бере. Зоотехник уолтата диэҥҥэ мин микротык эбэн эттэхпинэ туох тоҕо сылларга тиэппиттэрин курдук хибэскэй былаассаҕана кыдьык чахчы даҕаны совхозтар ити улахан хаһаайыстыбалар күннээх күннэхтаан турар кэмнэригэр зоотехник дириэктэр холбуйааччы зоотехник буолар бэһэ этиннэ ол тутуллубат туох этэ тоҕо диэтэххэ бу зоотехник ити били этэргэ дылы туох баар аһыттан саҕалаан туох баар сүөһүтүн көрүүтэ буоллун туга буоллун инники хайдыытыгар былааннааһын оҥоруу иһин буоллун туох буоллун барытын зоотехник үрдүнэн барар этэ зоотехниктар үлэлииллэр этэ ол иһин буоллаҕына ити суолтата үрдэ улахан этэ инньэ гынан бу зоотехниктар холору үлэлии кэмнэригэр туохтур кэмнэригэр итиннэ үрдээх ити хэбискэ кэмҥэ туох тутуллар Аты бен эми үлэҕин иһин бир зоотехниктан хаалатаан Мин зоотехниктан саҕалаабытым бир тоҕону сылларга оруобуна тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн бараммын бэйэм дойдубар тиийэммин уже ыччат ферматын үлэлээн онно саҕалаабытым. Онно холобура зоотехник суолтата хайдах этэй? Зоотехник суолтата үрдэ улахан буоллаҕа. Сразу аһылыгын билиэтэргэ дылы мүчүлэтэ кормлениета диэн туох бар ыйааһына үлэтэ барыта туох бар били ыйдарынан оҥоһуллар отчуоттарын бүтүннүүтэ зоотехник үрдүнэн бараллар этэ. Уонна оччолорго холобура зоотехник хаста туох арахсарта главный зоотехник диэн бар буолар этэ. Ону селекционер зоотехник диэн, уонна көннөрү зоотехник диэн бар этэ. Инньэ бу салааҕа эмиэ атын-атын хайысханан үлэлиир этибит. Мин була селекционер зоотехник быһыытынан үлэлээн кэллим. Татьяна Иннокентьевна истиэххэ суолтатыгар дьэрэ. Мин зоотехник диэн сүөһүнү иити уонна ол кэнниттэн бородууксуйалыы буолар. Ол ыларыгар хайаан да кини бу сүөһүгэ условиятын олохтоон биэриэхтээх, иҥэмтиэлээх аһынан аһатыахтаах уонна төрөккө төрүөҕү ылыахтаах, өссө ол таһынан өссө салайааччы буолуохтаах бу зоотехник. Онон ити эппиттэрин курдук зоотехник управляющай председатель кэнниттэн кини саамай биир тутаах үлэһит буолар. Билиҥҥи кэм зоотехнига. Дьэ, Виктория, бу былырыын, бу быйыл аҥы үөрэххин бүтэрэҥҥин үлэлээн эрэҕин, онон бу билиҥҥи кэмҥэ ол зоотехник суолтата хайдах эбитий? Это эмиэ сыаналаах зоотехник үлэтэ билиҥҥи кэмҥэ фермаҕа дьон. Холобура тугу үлэлиигин эйэни эбээһинэскэ туох киирэрий билигин? Это контрольный кыйдааҕы взвешивание. Ынахтарга аһылыктарын көрөбүт, содержаниеларын. Олору күҥҥэ төһө элбэхтэ уулуохтааҕый диэбит. Уулары бээлэрэ биһиэнэ туох беспривязно содержаниелахтабытын бээлэрэ сылдьан уулууллар. Биһи аһылыктарын хайыыр. Чары көрөөччү бар диэтилэр тута. Онтон дьэрэ аҕылыаххар истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн бу юбилейдаах күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна маннык диэн боппуруостаахпыт сөп. Бу тоҕуһуонус сыллар саҕаланыыларыгар дьон барыта тыа хаһаайыстыбалаах сүөһүлээх аттаах олорор кэмнэригэр бу тыа хаһаайыстыбатын техникумун уонна тыа хаһаайыстыбатын академияларын академиятын үөрэхтэрин өрө туппуттара эбитэ буоллар билигин дьон билигин хайдах олоруо эбитэ буолуой? Мин буолан тыа хаһаайыстыбатын бу техникумнарын, академияларын өрө туппатахтарыттан тыа хаһаайыстыбата хайдыбата дии саныыбын бэйэм личнэһэ. Итини хайдах көрөҕүтүй? Дьэрэ махтал ыйытыгар. Дьэрэ эһээн истиэххэрэ. Ксения Дмитриевна, чайан этиэх. Мин ханаабар ото кыратык историяттан ылан көрдөхпүнэ бу тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарарга бу республикаҕа үс техникум баар этэ. Өлүөхүмэ сельскохозяйственный диэн механизация механизациятын, электрификациятын кини специалистэрин бэлэмниир этэ. Ону таһынан бу Якутскай сельхозтехникум диэн именно бу сүөһүнү кытта аатан, уһатан үлэлиир специалистэр. Киниттэн продукцияны ыларга үөрэтэр үлэлиир дьоннор конкретно. Ону таһынан өссө үһүс техникум баар этэ. Бу салайа орто салайар кадрдары үөрэтэр сельхозтехникум диэн. Үс атын атын хайысханан Үс атын атын хайысхалаах. Именно дьэ, дьэ билигин ол 92 сыллаахха ол руководящий кадров диэн. Ону туохтаан били хойуу сыһылларын хаҕына кинини эмиэ хабан кэбистилэр. Кэбиһэн бараннар бу туохха сельхозтехникум холботолоон иккиэн билиҥҥэ дылы. Мин иккиэннэргэ үлэлээбитим. Иккиэннэрин наһаа үчүгэйдик саныыбын, потому что иккиэннэрэ олох ис дууһаларыттан чахчы бу тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарарга Синим тренер чолкайдык эттэхпинэ олата оччолорго өрө тутуллубатаҕа бох суулах буолун хөптө диэҥҥэ этэн этэн Суулах буолуон сөп. Сөп. Өссө тутуна салгыахпыт сөп. Биһи билин кылгас тохтобулга барабыт. Уйку тохтобул кэннэ көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолун. Зоотехниктар диэн исписэлиистэри биһиги билигин төһө суолталыыбытый уонна биһиги тыйбыт хаһаайыстыбата сайдыытыгар бу идэни баһылаабыт дьон үлэлэрэ-хамнастара хайдах оруоллааҕый? Ол туһунан кэпсэтэ олоробут. Ити көрөөччү ыйытыытыгар биһиги ситэри этиэххэ Ксения Дмитриевна. Ол аата холобур этиэтэҕин дии, үс техникумунан тэҥинэн атын-атын хайысхаларга зоотехниктары бэлэмниир буоллахтарына тохтотон кэбиспиттэрэ диэн. Ити охсуута бу билигин хайдаҕый? Ити охсуута мээнэхпин наһаа улахан. Тоҕо диэтэххэ, бастакыннан бу руководящий кадров үөрэнэ кэлэллэр улахан направлениеннан хаһаайыстыбалар специально үөрэттэриллэр. Онно хаастаах да дьоннорго даже мин мин эдэр эрдэхпинэ үлэлээтэҕим дии онно. Онно хетте оҕолоох эҥин дьоннор кэлэллэр. Верховнай Совет депутаттара үөрэнэ кэлэллэр. Республика Верховнай Советин депутаттара үөрэнэ кэлэллэр. Управляющайдар, бригадирдэр үөрэнэ кэлэллэр. Бары опыттаах Кырдьаҕас эҥин дьоннор кэлэллэр. Дьэ олор, олор просто интэриэстээх баайылар дьахчы ис дуолартан үлэлиэн баҕалаах дьоннор кэлэннэр. Үөрэнэр буоланнар бу техникумҥа наһаа үлэлииргэ арыый чэпчэки этэ. Уонна техникумҥа туох уратылаах этэй диye. Хаама биитэ профессиональнай навыктарын барытын хаһаайыстыбаҕа. Ону ол Практика. практика. Учебная практика вот икки ыйга төөрө бары техникумунан бары үс киһи барыта таххаммыт онно туохха Покровскайдааҕы ити Нөмүгүгэ Покровскайга таххаммыт бу учуонайдары кытта бииргэ үлэлээн алтыһан олох үөрэтэр этибит. Сарсыарда түөрт чаастан тураммыт практикаҕа баран үлэлиир. Ити племенной үлэни үлэлииргэ тоҕо диэтэххэ технологияны эн. Олох нарушайдаабаккын. Обра сүөһү Ол иһин алта чаастан ыанар, ол иннинэ эн үлэҕин барытын үлэ Ол контрольнай дойка оҥороргор били оборудованиеҕын барытын уже миэстэтигэр аҕалан туохтаах. Ол зоотехник үлэтэ да? Онтон контрольнай дойканы оҥорор зоотехник үлэтэ буолла. Онтон билигин билим учетчуктаах хаһаайыстыбалар оҥороллор. Холобура, ким баҕар үлэлиэн сөп холобура. Ити ол хаҕана өссө туох хаһаайыстыбаларга отделениелары улахан баҕайылар этэ. Тулуннан мин Тойбохой таһыдьабын Сунтаартан. Онно холобун Тойбохой тула олорон нэһилиэктэр бары бу колхоз отделениета буолар. Онно били сүөһүлэри барытын ыраах-ыраах буоллахтара дии нэһилиэк исписэлиистэрин ону кэрийэ сылдьаннар үлэлииллэр. Оннук. Вот. Онно мин туох практикабын барбытым. Благовещенскай итити хаһаайыстыбаннай институтугар үөрэнэ сылдьаммын, преддипломнай практикабын бара сылдьаммын, онно биир үчүгэй баҕайы туох селекционер зоотехник баар этэ. Петров Иван Николаевич. Ол, ол Иван Николаевич салайыытынан олох нэһилиэктэргэ хоно сылдьаммыт билими туох бонитировка ыытар этибит. Контрольный дойка ыытабыт. Туох бар хаачыстыбатын бартын быһаарабыт. Уонна Ньирэйдэригин ыйыыргыт буолуо дии. Ыйыыбыт даҕаны ассыаҥкатын да оҥоробут. Ол кэнниттэн деплеменных карточкатын толоробут. Степан Николаевич ити эттин дии. Ити кыратык эмиэ бит оҕон сылларга инти үрдээши боппуруоһу билдилэр. Кыратык мен эттэхпинэ биһи ол тиэхиньугуммут тоҕон сыллаах бүтэрбиппит. Оруобуна хүлбүү үс буолан бүтэрбиппит. Ол гынан хомойуох иһин диэти били ыһыллыы тоҕулуу кэмигэр били хаҥа көрүҥҥэ хаҥа туоха киирэр кэммитигэр ити сопхуостар эстиилэрэ эҥин улаханнык охсуу оҥорбута чахчы киччик. Онно инньэ гынан биһи билигин холобура ити миин кытта бүтэрбит оҕолор кыайан сорохтор кыайан үлэ булбаккалар оттон үлэлэрэ суох буолан атын специальноһы таланнар атын туох үлэлээбиттэр. Ити ити үрдэ улахан охсуулаах этэ. Итини холобура ити Оттон бу билигин тыа хаһаайыстыбатын холобура аһын-үөлүн ылан билигин сыаната үрдээтэ диэбит, эбэтэр аҕыйаат, биһиги аҕыйах диибит. Ол онно зоотехник суоҕа ити оруоллаах буолуон сөптө. Үрдээх оруоллаах буоллаҕа дьэ холобура. Ол туохха көстөр? Көстөрө диэн именно холобура биһи итиннэ үлэлиир хаатыхыньык үлэлиир буоллаан аһын көрөр буоллаа кини аһылыгар төһө бу рационугар төһө киириэхтээҕин үүтүүр бол үүтүнэ үүккэ үүккэ турар үүтүүр сүөһүм буолла эмиэ үүккэн аллааҕы рациону көрүөхтээхпин холобура уойар сүөһү эккэ барар буоллаҕына эт рациону булуохтаах тус туһунан булуохтаах ити эмиэ олох уратылардаах уонна конечно билигин биһи сирбитигэр аспыт үөлбүт отпут маспыт конечно итиннэ улахан туохтаах тутулуктаах оҕуру дойду буолбатах буолар оҕуру дойдуга эбитэ буолар этэргэ дылы арааһынай аһылыгын арааһа элбэх буолар сиилэһиттэн саҕалаан зеленкатыгар тиийэ тугар тиийэ эргиччи инньэ гынан холобур биһиги бу тыйыс айылҕа олорор буоларбыт быһыытынан итиннэ уустуктардаах ол гынан баран син биир бу элбэх холобура улахан хаһаайыстыбалар син биир билигин үлэлэрэ таххан эрэ диэххэ наада. Үлэ таххан эрэ. Тоҕо диэтэххэ билигин сири сири оҥороннор иҥиннээннэр билигин элбэх ыһыы ыытаннар иҥиннээннэр билигин сүөһүгэ холор бу киин улууста элбэх дьон түөлбэнэн олорор сиригэр холор Амма да буоллун бу туох да буоллун Мэҥэ Хаҥаластар да буоллуннар итиннэ улахан базовых улахан хаһаайыстыбаларга итиннэ үүтү ыаһын иһин үрдээн барар. Оттон мин холобур селекционизация быһыытынан генопонда сүөһүгү үлэлээбитим буоларын быһыытынан кыратык эттэхпинэ генопонда сүөһү үлэлиирим ол аҕатын ити көрүүтэ. Генопонда диэн ол аата эстибит, эстэн эрэ сүтэн эрэ сүөһү диэн. Кини Ону тыыннаах хаалларыы буолла. Ону тыыннаах хаалларыы диэн ол аҕатын итиннэ эмиэ туһунан эмиэ специализация туһунан эмиэ зоотехническай туһунан ирдэнэллэр. А көрөр зоотехник диэн они уратылаах. Арастаах эбикки чити этерин курдук холобура учуонай зоотехникты диэн бар эбикки зоотехниктар буоллаҕына өссө ол инженер бар диэн ити арастарын этиэххэрин Татьяна Константиновна. Дигинен уол учуонай зоотехник сүүһүнү отбордаан холобур хайа эрэ хайысхатын үүттүү этту хайысхатыгар үлэлэһэригэр кини хас да боруоданы холбоон холобур үчүгэй продукцияны биэрэр сүһүнэ таһаарыан сөп. Ол аата селекционер курдук. Селекционер уонна кини ити исследовательскай үлэ курдук буолар буоллаҕа дии. Ол гынан баран ханнык баҕарар зоотехник кини бу продукцияны оҥорон таһаарар холобур сүөһүттэн. Ол продукция таһаарарыгар кини туох баар ити сүөһү иитиитигэр улахан оруолу оонньуур. Зоотехник баар буоллаҕына эрэ бу холобур атын исписэлиистэр баар буолуохтарын сөп. Холобур. Зоотехник сүөһүтүн аһатаары игэмтиэлээх аһынан аһатаары гынар буоллаҕына агрономҥа этэр. Миэхэ маннык аһылыктар наадалар, миэхэ маннык туох үүнээйилэри үүннэрэҥҥит холобур биэрэҕит диэн. Эбэтэр ветеринарга буоллар кини туох сүөһүм маннык ыарыйда, маннык баран көрүн диэтэҕинэ ветеринар холобур сүөһүнү баран көрөр, истэр уонна туох ити зоотехник эрэ баар буоллаҕына сүөһү элбиир уонна продукция киниттэн элбэҕи ылыахпытын сөп. Оччо итэҕин Дехолова Татьяна Кентьевна кырдьык бу барыт диэбит сөп. Сүөһү элбиирин сайдыырын туһугар уопсайынан зоотехник суолталаах диэн. Ол гынан баран эн бүтэрбит атын курстары бары үлэ булбатахтар. Тоҕо сыаналамат буолан хаалланый? Ити сыаналамат буолуута били итеппитим курдук хопкуостар улахан тэриллэ хаһаайыстыбаларын тохтооһуннарыттан булбута буола диэн сыаналыыбын. Улахан тэрилтэлэр Улахан тэрилтэ хопкуостар очаан бөдөҥ сүтү бөдөҥ хопкуостарын туохта тыһыынчаттан тахлы балтара тыһыынчалаан түрдэ элбэх сүөһүлээх хаһаайыстыбалар бааллар ити буолла беске кэмгэ. Олор эҥин ити туохтааһыннарыттан эҥин уонна били зоотехник үлэтэ тоттон конечно зоотехник эттибит үлэтэ ити эппиттэрин курдук холобура бу именно аһын-үөлүн туох баарын барытын именно кини ирдиир эптэ. Онтон хуох буоллаҕына тэргэ дылы хаатыаханьыгын ол ааһуох кайын тугу оҥорбот буолла холобура ыппап үлэ ыппат буоллаҕа. Ити кэмҥэ ити ровно билити бытарыйыы кэмигэр туох кэмигэр ити хопхуостара ыһылланнар ити туох кэмигэр хоччулаҕын наадыйбат кэмнэр кэлбит. Оттон билигин Хайдар Александровна эн холум министерство үлэһитин быһыытын көрдөххүнэ, зоотехник төһө сыаланаларый? Оттон билигин бу зоотехниктар республика үрдүнэн холобура биһиэхэ хаһаайыстыбаҕа үлэлиир 35 зоотехниктаахпыт. 35 эрэ? 35 эрэ. Ити буоллаҕына племенной племенной хаһаайыстыбалардаахпыт сөп. Ынах сүөһүгэ 9, сылгыга хүрбэт түөрт уонна табаҕа биэс племенной хаһаайыстыбалар. Илэргэ холобура үксүгэр барытыгар зоотехник селекционер бар буолуохтаах дьиҥэ эбэһэн нэс быһыытынан. Ону итиннэ улахан аҥарыгар эрэ аҥарыгар эрэ диэххэ сөп да зоотехник баар үксүн плем учетчиктар үлэлииллэр. Тугун учет отчетность оҥороллоругар сөп. Ол иһин биһи билигин саамай туруорар боппуруоспут ити эмиэ зоотехнияны күүскэ сайыннаран хас биирдии племенной хаһаайыстыбабытыгар кырата иккилии зоотехник баар буоларын ситиһиэхпитин ситистэхпитинэ биһи тыа хаһаайыстыба продукция оҥорон таһаарар продукциябыт хаачыстыбата уонна туга количествота эмиэ элбиэ этэ дии Онно туох кыаллыбатый? Онно онно кыаллыбат ити билигин биһи күн бүгүн холобура бу быйыл АГАТУга диэххэ да холобура сүрбэ оҕо бүтэрдэ. Сүрбэ оҕо бүтэрдэ. Алта эрэ оҕото тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии бардылар. Бары куоракка үлэлии хаалан хааллылар. Ол аты үлэһит илии тиийбэт. Үлэһит илии тиийбэт. Штат бар. Биһиэхэ буоллаҕына ити отдел кадрга хаһаайыстыба руководителлэрэ кэлэннэр сыл аайы заявка суруйаллар. Миэхэ холобура бу маннык зоотех, бачча зоотехник наада, бачча агроном наада диэннэр холобура механик наада, туох наада диэннэр суруйаллар. Ону биһи ити кыайан олох хааччыйбаппыт. Сөп. Ити үлэһит илиитиитин туһунан өссө кэпсэтиэхпит сөп. Биһиэхэ көрөөччү бар, ону истэн кэбиэххэ эрэ. Үтүө кэһэнэн эфиргэ таһаарабыт. Алло. Алло. Истэбит. Алло. Истэбит эфиргэ баргын баһалыста. Мин Намтан хаҥарабын. Дьэрэ, истэбит. Урук 65-9 сыллардаахха ньирэй көрбүт зоотехник эбэһээт наада. Ол хаҕана зоотехниктар үрдэхтик даҕаны ынахтан ньирэйэр арарга биһигини үөрэппиттэрэ. Уонна хайдах курдук ирдэбиллээхтэр этэй. Хубу-хубу хотоннору барытын көрөллөр этэ. Аатырар зоотехниктар миигин үөрэппиттэрэ. Еремеева Татьяна Ксенофонтовна Ларионова диэннэр бааллар этэ. Арыы тииҥ уонна ити эппиттэрин курдук уонна бэттэх кириэс кытыл хотоҥҥо ыраах-ыраах буоллаҕа дии. Онно сылдьаллар этэ. Ол даже зоотехник аһатаргын барытын көрөр. Ханан аһаҕас сири барытын хаптарар, барытын известкалатар. Күн аайы ньирэйдэрин муннуларын, харахтарын ити эппиттэрин курдук ветеринардар бөҕө кини баран эттэ да сразу кэлэллэр этэ. Биһи олох оҕолор, эдэр оҕолор ол ньирэй ара ынахтан араарарга мин үллээбитим. Оны ити өйдөөммүн истэммин Мин Слепцова Анастасия Степановна диэммин. Нам улуһуттан хаҥарабын. Сөп. Анастасия Степановна махтанабыт. Үлэҕэр сити ээ ити курдук үллээбиккин туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Сөп ити ол аты була билигин ити бу биһи кэлэр түһүмэхпитигэр ровно кэпсэтэр олорбут кыһалҕа бу тахсан кэллэ диye. Ол аата 35 эрэ диэн эһиги үөр бэлэмнээн таһаарар өссө ону таһынан агротехнический институт быһа таһааран оҥор бэлэмнээн таһа университет билигин дии бэлэмнээн таһаарар дьоно ханна баралларый диэн эмиэ ыйытыы буолар эбит. Биһи билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, онон кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Эһиги этии ханна бар буола кыттыһаарыҥ, төрдүн 2 38 97 студия нүмерин санатабын, итиэннэ 8 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ Макс Сыһыры көмөтүнэн илдьиттэргитин ханаа быһыытынан эмиэ суруйан ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Биһи кылгас тохтобул кэннэ көрсөхпүт. Быйыл Саха сиригэр зоотехниктары бэлэмниир буолбуттары 100 сыла. Бу Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун зоотехния салаатын бэлиэ ыла. Онон бүгүн биһиги бу Тажигина юбилейынан диэн кэпсэтиэхтээтибит. Ол гынан баар кыһалҕа, күн бүгүҥҥэ диэри баар кыһалҕа, онуоха зоотехниктэр эппиппит курдук тыа хаһаайыстыбатын аһы-үөлү бэлэмнээн таһаарарыгар саамай суолталаах уонна сыаналанар идэлэр эбит. Онон дьэ бу эттибит. Билигин биһиги ити үлэһит илии тиийбэт диэтибит. 35 эрэ зоотехник. Аны икки хаһаайыстыба кэлэн олорор. Эн Туймаада экофермаҕа баргын, эн була саха ким агро Якутский скот. Якутский скот саха саха Эн бэйэҥ быйыл бүтэрэн бараҥҥын аны улууска баран үлэлээбит эбиккин дии. Дьэ итини туһунан кэпсээ эрэ холобур. Зоотехниктэрэ эйин билин сыаналыыллар да? Билиҥҥи үлэбэр да. То уопсайынан билиҥҥи кэмҥэ. Аха, зоотехник үлэтэ улахан. Оннук. Кладовойга билиҥҥи зоотехниктара суох, биир эрэ зоотехниктар олороллор. Эбии эмиэ ыҥыра олороллор. Бу биһи экофермабытыгар эмиэ икки зоотехниктаахпыт, анан хозяйствобыт туран түөрт. Ол төрдүн көрөбүт. Онтон тыа условия игин бары бүттүлэ үлэлииргэ эбэтэр хайдаҕый? Эдэр специалистарга баар, миэхэ бу Өлөкмө олоробун, например, квартира биэрбиттэрэ, ону аҥаарын төлүүллэрэ, аҥаарын бэйэм төлүүбүн. Молодой специалист выплатата баар билигин. Үрдүк үөрэхтэргэ, средний үөрэхтэргэ диэн, именно зоотехниктарга диэн. Отун эн тоҕо кэллин? Зоотехникнай үлэлиилэ. Дьокуускайга холобура кэллин. Киин сиргэ талаһыы барда. Ата, но Сөбүлээбэтим Өлүөхүмэни бэйэтин. Аны хамнастарын иһин хойутаан төлүүр этилэр, задержкалыыр этилэр. Ото холобур эти ыччат тыа иһигэр барбат буолуута эм ханаҕар барда. Уонна эн однокурсниктары ини холобура инник тыаҕа үлэлии барыахтарын сөптө. Баар. Арай билэр эрэ тыа сирдэри буолуохтара. Мин бу, например, Өлүөхүмэ хаан да сылдьыбатаҕым Баскыбын бардым онно. Билэр киһим суох буолан. Сөбүлээбэтим диэмэ адаптацияны ааспатаҕым диэххэ. Аны Өлүөхүмэлэри өһүргэтэн диэххэ. Ото кырдьык оннук буллаҕа дии иһин биир киһи били билбэт сиригэр тиийэн оннук Ол аты тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир киһи тыа иһигэр үлэлии барарыгар бэлэм буолуохтаах эбит. Адаптацияланыахтаах. Ол ититиминэ эн холору хүрбүс буолан бүтэрбиккиттэн оннук курстары үлэ буолбатах буолта. Билим үллэхтим напла дии. Оттон билигин, конечно, сааһырыы кэминэн баар сааһырыахтарын сөп гынан баран, ынах сүөһү көрөннөр, холобура, ити мин бараларын ол атын специальный ыллар диэн эппэппин. Крестьянскай хаһаайыстыба буолан үлэлии сылдьар уолаттар бааллар. Туох да сүөһү бөҕөлөөхтөр, үрдээх үчүгэйдик олороллор, биир Тааттаҕа олорор, биир быллаана Томпоҕо баар. Инньэ гынан ити бэйэлэрин идэлэринэн холобура туохтааннар крестьянскай хаһаайыстыба буолан үлэлии хамсыы олороллор. Онон Отон кырдьык бу эһиги бу манна биэрии иннинэ кэпсэттибит че эн буллаҕына Красноярскайга бүтэрбиккин дии эн Благовещенскайга бүтэрбиккин эн Иркутскайга бу зоотехника дэтин ылбыккын мин биэрэдьин Благовещенскайга бүтэрбитэ ол иһин холобур эти инник идэни бу атын регион куораттары ылбыттар диэн ол ата кинилэри билигин биһиги үлэлэтэр кыахтаахпыт дуу ол оннук идэлээх дьоннору Хаһан баҕар үлэ, хаһан баҕар биһи тыа хаһаайыстыбата үөрэ-көтө көрсөбүт любой зоотехник, любой туохтааҕы сааһыттан тутулуга суох. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ билигин барыта саастаах, аҕам саастаах дьоннорбут үлэлии сылдьар буоланнар тыа хаһаайыстыбата тутуллан олорор. Зоотехниктарбыт бары 70 саастаахтар. Ото 70-ларын, 60-ларын итинник биэһэннээх холобура биэһэннээхтэрбит холобура уопсай ити 35 эппиппиттэн где-то хүрбэтэ буолуо. Онтон уона уона 60 70 кирбиилэргэ дьыллар. Уонна бу эдэр оҕолорбут ити Кэлэн үлэлииллэр уонна баран хаалаллар. Ону буоллаҕынан ити оҕолорго холобура мин этиэм этэ үөрэххэ киирэллэригэр киһи баҕа санаатынан киириэхтээх. Холобура мин зоотехникка үөрэнэ барарбар уже тохсус онус кылааска кэнниттэн биһи дояркалаабыппыт сөп. Урут оннук этэ дии. Дояркалар аһалын холбуйаҕын. Онно үлэлии сылдьаммын зоотехниктары көрөммүн бу зоотехник үлэтэ наһаа да үчүгэй эбит. Мин олох онно барар эбиппин диэммин. Олох целенаправленно киһи ис дууһатыттан үөрэнэ барар буоллаҕына, үөрэҕин бүтэрдэҕинэн даҕаны ханна баҕар иһин биир үлэлиир. Тоҕо диэтэххинэ үөрэнэргэ эрэ уже интэриэстээххин. Мин бу манна үлэлии барыахтаахпын дьэ. Онтон билигин холобура үөрэххэ бу киирэр оҕолор холобура тоҕо бу идэни үлэлии барбаттар диэн үксүлэрин кытта кэпсэтэн көрдөхпүнэ алҕас киирбиппин. Сыыһа киирэн хаалбыппын. Итини Татьяна Иннокентьевна ыйытыаххара Итинник туохтар бааллар. Холобура, урут школа производства вуз этэ дии. Холобура, биһиэхэ Өктөөх совхозка направление биэрэллэр бу. Эн именно зоотехникка үөрэнээх уонна үс сыл хайаан да биһиэхэ үлэлээн баран үлэлиигин диэн. Үөрэххин бүтэрдэххинэ. Маннык туох туруораллар. Ону били уже ханна да барбаххын. Миигин холобура бу мин дойдубар төннөммүн, дьонум, дьонум тыатын хаһаайыстыбатын бэйэм хопкоһум гэнин сайыннарыахтаахпын диэн. Если не я, то кто диэн. Ата билигин хайдаҕай техникумҥа? Онтон билигин техникумҥа били эппитин курдук оҕолор оскуола кэнниттэн идэлэрин үчүгэйдик баһарыммакка били ханна барабын диэн үчүгэйдик чопчу билбэккэлэр кэлэн киирэллэр холобур биһиэхэ техникумҥа уонна үөрэнэн иһэннэр сорохтор хоруоҕула соһуйаллар и болуох атын исписээннэс миэхэ сөбө буолуох диэн сорохтор онно хайыыллар уонна этиэм этэ үксүн биһиэхэ кыыс кыргыттар элбэх баҕа киирэллэр бу зоотехникка уолаттарбыт аҕыйахтар уол оҕо аҕыйах киирэр уонна били армияҕа бараллар срочка биэрэллэр туох үөрэнэр кэмнэригэр барбаттарын курдук онтон бүтэрдилэр эрэ кинилэри армияҕа ылаллар уолаттары ол иһин уолаттар бүтэрдилэр эрэ армияҕа баран хаалаллар кыргыттар буоллар били үчүгэйдик үөрэммитигин бэйэлэрин баҕаларынан үрдүк үөрэххэ туттарсаллар ити агатогин бараллар уонна сорохтор семейнэй буолан хаалаллар ол иһин туохха тахсаһан туга Оте чинчийэҕит бу холобур үөрэх кэнниттэн үрдэтинэ барааччы ахсаана маннык, үлэҕэ барааччы ахсаана Барытын ону туохтуубут, техникум барытын билэн олорор. Биһи бэйэбит даҕаны преподавателлэр оҕолорбутуттан ыйытабыт, бу тоҕо бэйэҕит идэҕитинэн үлээбэккэ атын идэҕэ бардыгыт диэн эбэтэр хайдах баран бараҥҥыт төннөн кэллин, тоҕо туох буолла игин барытын туоһулаабыт. То биһи син биир Ону туох дииллэрий? Онно ити оҕолор соһуйаллар, хороҕор атын хаһаайыстыбаҕа бараннар тугун били эппитин курдук адаптациятын да барбаттар, эбэтэ атын дэриэбинэҕэ дьону кытта хайдах эбитэ буоллар контакка иҥин сатаан киирбэттэр, хорохтор буолар эмиэ Бар хаһаайыстыбалар ыһыаналаабаттара буолаарай? Хамнас хамнас эмиэ наһаа оруолу оонньуур. Сорох оҕолор оннук дииллэр хамнаһын. Сиэтинник курдук. Эһи ыналыгыт ту бэҕэ телтаати. Ой, биһи биһи телтебит үлэтин ыналаан баа буоллаач. Маарин эппитим курдук биһи телтеби холобура хүтэн эрэр генофонда сүөһүнү именно бу саха сүөһүтүн көрөр хаһаайыстыба буоллаҕа. Биһи хаһаайыстыба буола аҕыс сиргэ хаһаайыстыбалаахпыт улууска. Онно Инньэ гынан барыта биһиэнэ ыһыллан олорор эбит. Барыта биһиэнэ онньа гынан үлэлиирбитэ биэ үрдэ ыарахаттар уустуктар бааллар. Тоҕо диэтэххэ биһи онно постоянно командировка сылдьыахпытын наада, кэлиэхпитин барыахпытын наада уонна тыл били иһит именно зоотехническай перемены үлэни онно биһиги ыытыахпытын наада. Инньэ гынан ыһыллан били этэргэ дылыттан хака иһэр улахана киэҥ дойду буоллаҕа. Инньэ гынан биһи була бу үтэн эрэ сүөһүнү бу холобура эмиэ биир сыалбыт диэн популяциятын кэҥэтэ сатыыбыт. Ол аата бу аҕыйах ахсааннаах сүөһү урукаһытын ыраатыннара сатыыбыт диэн. Атын атын ситипит биһиэн атын атын ото маһа үүнүүтэ сири уоту атын атын буоллаҕа. Ранирование быһыытынан. Ранирование курдук. Инньэ гынаммыт бу ордук хоту улуустарга иҥин тута сатыыбытын бу Үөһэ Бүлүү бу туохха Миднай улууһугар игин. Кинилэр изолированно туруохтаах. Тыһыынчаттан тыһыынча үс километрдээх сиргэ. Ол бар разницалаах киби. Сен истэх соххара? Төлөпүөн Мин ханаабар өссө манна төрөппүт оруола эмиэ бар. Ол тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар дьоннор хамнастара наһаа кыра. Төрөппүт онно тыа хаһаайыстыбата үлэлии төрөппүт оҕотун дьэ элбэх үчүгэй хамнастаах үлэлээх буолан үчүгэйдик олордун дии санаан оҕолорун иитэр буоллаҕа дии. Ол онто ол иһин эмиэ оруоллаах буола дии саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына бу бу зоотехник үлэтэ наһаа элбэх үлэлээх. Ото билигин киһи киһи дьоннор буоллаҕына хаамай бу туохха олоххо улахан суолталаах харчы курдук буолан хаалла. Элбэх харчылаах ол үчүгэйдик олорор. Бу үчүгэй аһылыгы аһааммын доруобуйам тупсан уһун үйэлэнним диир киһи улаҕаҕыйах. Үөһэ да инньэ дииллэр быһыылаах. Инньэ диэн бу аһылыгы уоххун аатыыллара буолуо дии. Аһылыгы оҥорор исписэлиистэри. Оччотугар оттон эн Виктория бэйэҥ баҕаран туран үрэххэ киирбитин да эбэтэр эмиэ этэргэ алҕас дуу? Эмиэ алҕас. Ата мен кыллары хэбилер уламан именно зоотехника интэриэһиргээн киирбитим. Интэриэһиргээн. Онтон үөрэнэн мен үөрэхпин кириэм иннинэ тилэтин үлээбит муну интэриэһиргээбитим мунахтарга. Э, оскуола үөрэнэ дии. Аха. Аны киирэн интэриэһиргээн зоотехника киирбитим. Оту үөрэтэллэри хайдах эбитий? Ити мин көрөрбүн хаарыска да көрдөххө уонна нүрүн кэлэн кэпсээбиттэрин эттэххэ оборудованиелары хаҥа, лаборатория хаҥа баар. О, били хайдыы бөҕө. Уруку Чемпионаттар буолар, олимпиадалар буолалар. Онно практика курдук баттыгынан көрөҕүн. Хозяйство практиката элбэх. Оннор баар кыһалҕата диэн холобура бу техникум аһары сайдан диэххэ да хайдан ити аһары били олох аныгылыы быһыылаах лабораторияҕа үөрэнэн баран хаһайыстыбаҕа тиийбиттэрэ диэн курдук. Уох. Туох да Туох да суох. Ол эмиэ охсуулаах буолуон сөптө. Оттон соһуйар буоллаҕа. Итиннэ буолла. Эдэр туох специалист тиийэн баран дигинэн биһи техникуммут бу 2 сүүрбэккэ сыллаахтан профессионалитет буолан наһаа элбэх үчүгэй оборудованиелар, инструменнар ити тыа бу зоотехник идэтигэр үөрэнэргэ барыта хааччыллан олорор. Ону оҕолор бастаан үөрэнэллэр муляжка, онтон дьэ учебная практика, производственная практика бараннар ону үөрэтэллэр. Уже бэйэлэрэ оҥорон көрөр буоллахтара дии. Онно буоллар кыдьык хаһаайыстыбаларга буоллар ол кинилэр били мернай ленталара, мернай палкалара, циркуллара игин Сөп. Ити туһунан өссө салгыы кэпсэтиэхпит сөп. Биһи билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, онтон эмиэ төннүөхпүт. Биир эрэ баар. Биһиги хотугу сүүһүнү көрөөччүлэр, иитээччилэр сиригэр киирэбит. Онуоха биһиги бу аҥардас ас-таҥас эрэ буолбатах, биир кэлимник көрөрбүт тоҕостоох диэн. Туох баар олоххо көрүүбүт, култуурабыт, духуобунай хайдыыбыт, тылбыт, өспүт бу барыта ынах сүөһүнү кытта сылгыны уонна төрүт дьарыкпытын кытта ситимнээх буолар. Сүөһүбүт сылгыбыт сүттэ да этэргэ дылы биһиги сүрүммүтүн сүтэрэбит. Онон бу бүгүҥҥү кэпсэтиибит эмиэ дьиҥ-дьиҥинэн ылан көрдөххө, аҥардас бу биир үөрэх кыһатын кыһалҕата буолбатах уонна бу биир хаһаайыстыба үлэтинэн хааччыйыытын курдук буолбакка, аҥардас тыа хаһаайыстыбата инники хайдыытыгар эмиэ улахан оруоллаах диэн. Уонна бу билигин этэн аһардыбыт техникум сайдыылаах профессионалитет буолан лабораториялары хайынна диэн хаһаайыстыбаларга тиийбиттэрэ оҕолор ол соһуйаллар диэтибит оннук условия тэриллибэт диэн Арсен Петровна, холобура эһиги хаһаайыстыбаларга ити хаҥа лаборатория дуу эбэтэр инник үөрэнэр үөрэммиттэрин курдук тэҥҥэ условия бар. Эти Минсельхоз ведомственнай тэрилтэтигэр ГБУ Саха агроплем баар дии. Итилэргэ ити тэрилтэҕэ лабораториялар бааллар. Холобура, сүөһү хаанын да анализтыыллар, үүтүн үүтүн сүөһү үүтүн сыатын ити туоҕун жирнаһын, плотнаһын барытын оҥорон таһаараллар. Только хаһаайыстыбалар үүттэрин били кинилэри кытта заявительный характер заявка түһэрэллэр уонна туох платный основаҕа холобура кэлэннэр ханнык баар хаһаайыстыба республика хайа баҕар кэлэннэр оҥотторон олороллор. Онон ити кыаллар вопрос миэстэтигэр холобура хаһаайыстыба руководителэ итини хайдах баҕар саха агроплемеҥҥытта заявка түһэрсэн. Кыаллар вопрос. Көрөөччү бар дим була эфирге таһарыкка истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, дораболор. Дороbo. Хаҥарабын да? Истэбит эфирге таҕыстыҥ баһалыста. Аха, дораболор. Бу мен бу чэхэтин чугаһаабыт киһи сельхозтехникум бүтэрбитим, агроном отделениетин. Төһө да агроном үөрэҕин бүтэрдэрбин, зоотехнигынан эмиэ үлэлии илибитим зоотехнигынан. Аны техникум урут инник агрономнары туохха животноводство кыратык үөрэтэллэр этэ, зоотехниктар эмиэ кыратык земледелие диэн эмиэ үөрэтэллэр этэ. Онон була туохха тыа хаайсыытыгар бэлэм специалистар таххаллар этэ. Санатан этэбин ити. Ити лэхэдээх бу тыа сирин олоҕор лэхэдээх актуальный вопрос это техник идэтиги. Саха киһитэ сүөһүтүн эстэ даҕаны оттон олох билэҕэ этэ. Бу дэриэбинэ билигин сыл аайы күн аайы сүөһү аҕыйаан иһэр. Аны ити ол ити билигин аллаха билигин нуучалыы пропасть үөскээтэ итиннэ. Ити Зоотехник суох буолан. Бу зоотехник суох буолан эттэ. Ити билигин ол кырдьаҕас сэттэ уоннаах дьоннор үлэлииллэр дииллэр. Дьиилэр эмиэ тэдиги билигин бэйи сүөһү көрөөччүлэр эмиэ сүөбүтүн эһэрбитин курдук эмиэ урайдылар да эмиэ туох буолаалар. Онон правительственнай туохха уровеньҥа холунусилы республика правительство инна хаччы көрүөхтэрин наада олох хаччы болуттан бүгүн үйэҕэ барыта Хамнастаан диэн да? Барытыгар тэҥҥэ холорун сарыбиньаа үөрэ көтөллөрө дьикиниэхэ килем сүөгэтигэр кэмиэр тугунан туохтаах э саха сүөтүгэр хаччы көрүллэн сирэйэ хараҕа уман олорор киһи диэхтэ атын зоотехниктэр диэн бааллар да бар буоллахтарына инник хамнаһа олохтор болуонна ким да кинилэри өйөөбөт хайаабат баршы күлүүгэ өллөр дьон курдук буолар иһин ол ол тугу суох оҥоруохха наада хаччы көрүллүөн наада буолла атын хаха эрэ сүөһүтүгэр диэн буолбакка атын сүөһүнү эмиэ туохтуурга көбүтэргэ сементал хомогур этэ буолла дигин ити ол биһээки австрийскайгын аҕалбакка эрэ Махтанабыт Рен кэлбиккэр Эриксен ханаҕын үллэһэн эрэннэ ити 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 Сельхоз линиятынан холобура ити үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрбит специалистар үлэлии таҕыстахтарына Муруоттан кырата суох хамнаһы хаһаайыстыба төлүөхтээх. Ону таһынан ый аайы Минсельхозтан холобура кинилэр дуогабар түһэрсиэхтээхтэр. Минсельхоз руководитель уонна бу үлэлии сылдьар саҥа специалист. Ити чэрчитинэн кинилэр ыйдарыгар хамнастарыгар эбии хоту улуустар хүрбэ икки тыһыынчаны ылаллар. Эбии? Эбии. Мисохостан барар. Уонна буоллаанан туох бу центральнай улуустар 15 тыһыынчаны ылаллар холобура. Хамнастарыгар эбии диэн. Ити итинник Минсельхоз туохтур. Оччо хеттон чоҕунча тыһыны ылыктыр. Буолуон сөп. Буолар буллаа дии холобура муруоппут билигин биһиэнэ биһиэн хоту улуустарга Хэттэ уон чака буолар. Онно өссө очи сүрбэкки тыһынчаны эбиҥ. 92 тыһынча хамнаска хайдах бара үлэлиэхтэрин сөп. Просто биһи ханыахпытыгар желание. Үөрэх диэн атын, но үлэлииргэ баҕа эмиэ наада. Центрына билигин биһи ахсааны этэр кыахтаахпыт да бачча штат аһаҕас турар диэн зоотехник идэтигэр этэр кыахтаахпыт оннук сыыппараны. Оттон биһи бу тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар республика үрдүнэн организованная форма собственности биһиэхэ 482 ынах сүөһүгэ баар. Интэн үс гыммыт биирэ эрэ зоотехниктаах. Оннааҕылара Үс гыммыт биирэ. Холобура ити атыттара зоотехника оҕолороллор. Оттон эһиги хаһы бэлэмнэн таһараҕытый технику? Бэйи боллар Тэрээһиннэх Тэрээһиннээх Былырыын холобур бүтэрбит оҕолорбут 19 оҕо бүтэрбитэ. 19. 19 оҕо, онтон сорохторо үрдүк үөрэххэ барбыттара уонна бу холобур Века тахан үлэлии сылдьар, Баҕарахха бааллар оҕолор уонна өссө птицефабрикаҕа эмиэ үлэлии сылдьаллар студеннар. Барыта Дьокуускай эргин. То уонна сорох оҕолор туохха бэйэлэрин дойдуларыгар таххан эмиэ үлэлии сылдьаллар. Үчүгэй бааты үлэлии сылдьаллар. Но ону били ыйаталастахха игин хороҕор 2-3 сыл игин үлэлээн бараннар тохтоон хаалаллар. Били дуогабардарын толороллор, үс сылга дуогабар түһэрсэллэр. Ол ол дуогабардарыгар дылы үлэлээн бараннар куоракка киирэн хаалаллар. Көрөөччүнү холбуккар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит. Үтүө киһини Бүһүктээх кэпсэтии бара турар зоотехник наадалаах буолла дии. Бу Чурапчыттан Иван Петрович. Пономарев Чэҥкирдээх сэриибин. Дьэ, Иван Петрович, туох аналааххыный? Бары дьэди зоотехник аҕыйаата дьон барбат диир. Сүрүн биричиинэтэ өттө биллэр этэ. Союз саҕана 438 тыһыынча ынах сүөһүлээх этибит. Билигин 152 150 тыһыынчаҕа 280 тыһыынча сүөһүнэн көҕүрээтибит. Аны ити 152 тыһыынчабытыттан 54 сыл алта дьиэтэ бырыанын кэтэ ыаллар көрөллөр. Кэтэ ыаллар алдьархайга наадыйбаттар. Өссө онно эбэн кэнники үс сылга кэтэхтэр үүккүт наадата иһиттэр туппаппыт диэн төбөтүгэр биэрэн. Ону буотун эрдэттэн ыытан биэр буолла. Аны түөртэн биирин баанайдар көрөллөр. Онно улахан баанай аҕыйах сүөһүлээх пиэрмэр эмиэ зоотехникка наадыйбат. Онон ити зоотехник аҕыйааһын ити сүөһү аҕыйааһыныттан. Вообще сүөһү, ынах сүөһү дьэ улахан тек омуннаан эппэппин айа суоххан кириисискэ киирдэ. Аҕыйыы турар тоҕо диэтэххэ ыччат төрүт тыа иһиттэн уонна сүөһүттэн буотун тирэн иһэр. Билигин буотун саастаах ити барыта биллэр. Ону да үрдүнэн дьэ республика 36 эрэ зоотехник баара Иван Петрович, мин ыйытыам эрэ? Ыйытарым маннык. Туох ити итиннигинэн буоллун. Тоҕо маннык наһаа таҥнары барыы диэн буотун туспут вопрос ол талбанан ити соһуйбут өһүрбүт курдук этэҕин даҕаны ити үөһэттэн Туох тыа хаһаайыстыбата наһаа ньучуоттаах салаа, онно тоҕо элбэх үбү көрүөхпүтүй диэн өй-санаа үөһэ өттүгэр барыта үбүлээһинтэн тутулуктаах. Ота хаһааҥҥытаар да элбэх үп көрүллэн турар дии билигин. Аны кини Степан Никитич Степан Никитич дьэ сахабыт сүөһүтүн туруга хайдаай билигин. Иван Петрович. Ону баҕалыста этэр. Иван Петрович, иһиллэр да миин истэҕин да? Истэн, истэн. Иван Петрович, мин ыйтын ыйтарынабын. Эн холобур этэҕин дии, ынах сүөһэ аҕайаабыт буолан зоотехниктар үлэлээбэттэр диэн дии. Ол гынан баран штат баарын үрдүнэ үлэһит тиийбэт. Төттөрүтүн буолбатаҕа буолуо дуо? Зоотехник суох буолан ынах сүөһэ ахсаана аҕайаабатаҕа буолуо дуо? Эн аҕар. Зоотехник суоҕуттан ынах сүөһү аҕыйыыр диэн төрүт сыыһа өйдөбүл. Зоотехник тэн уох буолан ынахпыт аҕыйаата диир. Главное, бу үөһээҥҥи халалтаттан үбүлээһинтэн тутулуктаах диэн ити эттим дии. Ото үбүлээһин хааңытар да элбэх дии. Туохха зоотехник наада буолуона хамнастары быыка. Ити кэлэн олорор театры эмиэ кэлэн кэлбит буолуох. Ити барда үөһээ салалтаттан чэ ол хааллын. Честопан диэн Сахабыт сүөһүтүн онно биирэ бу эттэрэн бардым да быйылайын мэҥэттэн саха оҕолоох ынаҕынан хотон туттан иитэ көрө сылдьабын. Сахабыт ынаҕын туруга хайдаҕый? Чэ махтал. Иван Петрович санаатын Махтал Иван Петрович кидик Иван Петрович чахчы кидик бу Аркадий Ходороттон Аркадий Николаевичтан сүөһү ылан сүрдээх сүөһүтүн көрө диэн кэпсээтэ. Бэйэ хаһаайыстыба билигин тыһыынча күүс төбө сүөһүлээхпит. Билиҥҥи туругунан уонна түс таханах сүөһү кыстаан турар. Оттон кыстыкка бары киирдибит. Эппитим кудумаан эппитим кудаҕыс аҕыс хаһаайыстыбалаахпыт, аҕыс хаһаайыстыбабытыгар бары сүөһүлэрбит кыстыкка киирэннэр дьэ билигин бу үлэбит ханнаспыт записка үлэбитин почти зоотехниктаах үлэлээннэр бары бүтэрди билигин булан обработкаттан дьэ тугун үлэлиэхтээхпит именно дьэ кылааһын таһаарыыта тугун таһаарыыта диэн отчуокка бэлэмнэнилтэ барыахтаах. Атын ити ынах сүөһү ахсаанаҕайаан биһи зоотехниктар суох буоллар диэн этиитин уонна түмүн билэрбинэн үбүлээһин саамай билигин инник элбэх үбүлээһин өссө буолбатаҕа бу дииллэр дии историяҕа. Ити урут хаһаайыстыбаттан эрэ хамнастаналлар буоллаа дии. Билигин субсидия көрөллөр буоллаа дии. Ити Иван Петрович этиитин санаатын билистиэххэ эрэ хайдах. Итини итини биһи этиэхпитин баҕарабыт ити зоотехник аҕыйааһына диэн именно ол сүөһү аччаабытыгар диэн буолбатах. Сүөһү биһиэхэ аччаабыта ити 93 сыллардаахтан аҕаламмыта. Самое главное бу центральный улуустарга лейкоз ыарыыта турбута. Хатас сопхуос тоҕо эстибитэй? Сүөһү сүөһүннэн барыта лейкоз ыарыыга сутуллан, сүөһү баҕаны олорор зоотехниктары билэргит буолуо. Уонна ити Хаҥалас улууһугар эмиэ лейкоз ыарыыта үрдээҕин туран, саамай үүттээх, саамай продуктивнай ынахтар ити ыарыыга ыалдьаннар сүөһү резко аҕыйаабыта. Тоҕо диэтэххинэ, онно күүстээх политика турбута. Бу ити ыарыы ыалдьыбыт сүөһүлэр бары. Этин да иһэбэккин, үүтүн да ыабаккын, били бары утилизация барбыттар. Онон ити сопхуостар эстиилэрэ диэн итиннэ сытар диэн центральнай улуустарга уонна бу куорат эҥэр улуустарга үксүн итиннэ буола диһаны мин. Синим трена туохан алахын инне? Мен ити оруна саамай хөпкө этте. Ола уа харакка этте. Ити. Ол мин ханыахпар ити туох тиэххэ ди. Ыарахан вопрос. Мин этэбин да. Үөһү аһын үчүгэйдик. Туох сопхуостар били ыһыллан барбыттара батта дии. Ыһыллан барбыттарыгар дьоҥҥо сүүһүнү түҥэтэн барбыт пай курдук биэртэлээбиттэрэ. Онно булар дьоннор нэһилиэнньэ бэлэмэ суох этэ. Ол ылан сүөһүлэрин туттан кэбистэхтэрэ дии, иитээһин суох. Уонна бэйэлэрэ маннык кыра да хаһаайыстыба буолан хайаабатахтара, сүөһүнү иитэн барбатахтара. Ол түмүгэр булуон сөп, холобур, ити сүөһү аччааһына мин оннук сааныыбын. Атын тем тэриллиилээх хаһаайыстыбалар уонна улахан хуохтар диэтиби палаах Улахан оруоллаах. Мин мин биири этэбин ити генофонда сүөһү то сахам сүөһү то билетиэхпин наада. Ити барта ити итэтилерин курдук барта сүөһү буолбатах биһиэхэ. Уустуктар эмиэ бааллар баа буоллаач. Ол курдук олор биһи аҕыс базовай хаһаайыстыба бар биһи таһынан. Ол ата битер базовай диэн крестьянскай хаһаайыстыбалар бала саха сүөн дьарыктанар бу киин улуустарга. Итилерге зоотехниктара хуох. Инньэ гынан холобура мин өтөн сүүрбэ сылга дылы мин бэйэм биэттилээбит бэйэм илиибинэн деп ааттары хуолларын суруйан туохтарын барта карточкаларын барытын оҥорон биэттилээбит сүөһүлэрин баран тураллар эптэ. Итиннэ буолар зоотехник мин конечно көмөлөһөн этэ сатыыбын кынама кинилэр били этэргэ дылы базовай хаһаайыстыба бар халайааччылар кыдьык кыамматтар да була хамнастара кыайан туохтаабат инньэ гынан төлүүр кыахтара суох инньэ гынан зоотехник туппаттар ол түмүгэр холобур ити бу именно бу генофонда именно бу аҕыйах сааннаах сүөһүбүт эстэр кутталлаах билин букуллан букуһан да хаалыан сөп уонна племенной үлэ барбат буоллаҕына ити чотуок кистэлэ кэлиэй ити билигин да бар 105 тыынча сүөһүт бааны туохха саха ириэ бар сүөһүлэрбит плем үлэ барбатыттан кити кыччаатылар иҥин дииллэр ол бар чааныйга да турар сүөһүлэр холобура инне племенной үлэни ыытарга ими хотя бы аһатар нэһилиэккэ биир зоотехник тутар ордук буолуо дии саныыбын Аты ити билигин улуустарга боломуочуна биэрдилэр дии. Ити проба баарын хөптө. Холобура улууска нэһилиэктэргэ биир зоотехнигы тутар гына диэн курдук хайдах эрэ. Холобура итини голова бэйэтэ быһаарар буолла дии. Муниципалитекка уже эти субвенция барыта кинилэргэ түһэр. Ону буоллаҕына холобура кини хас улуус аайы биһиэхэ управление сельского хозяйства диэн. Онно зоотехник ким барды? Онно именно зоотехниктар бааллар. Барыларыгар бааллар. Онно нэһилиэктэри көрүн хөп Бааллар. Онтон хуох да буоллахтарына экономистер зоотехник тугун толороллор. Үлэлии сылдьаллар сөп. Ол иһин буоллаҕына итини билигин улуус бэйэтэ бу тоҕо мин улууспар төбөм кыччыырый, бу мин улууспар тоҕо тыа хаһаайыстыбата күүскэ сайдыбатый диэн боппуруоска кинилэр бэйэлэрэ ити төгүрүччү олороннор ини үчүгэйдик ырытыһан кыаллыбат өттүн кыайар гына үлэлэһиэхтэрин наада диэн. Аты зоотехниктары бэлэмниир инники өттүгэр бэлэмниир өттө наада дуо диэн курдук буолан тахсар дии. Наада зоотехник баар буоллаҕына холобур сүүһүн элбиир уонна хаачыстыбалаах продукцияны ылар буоллаҕын дии. Ону булар нэһилиэктэргэ тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ диэн баар буолар. Онно көрүллэр. Онно мин саныахпар дигинэн ити тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһигэр зоотехниктар үлэлиэхтэрин наада. Оччоҕуна туох эрэ уларыйыы тахыан сөп. Ону була биһи дэриэбинэ нэһилиэктэрбитигэр ити исписээлинэскэ буоллар оҕолоох атын идэлээх дьоннор олороллор. Тоҕол бар суол. Ону дигинэн итиннэ зоотехниктар олороллор этэ буоллар, кыдьык туора хамсааһына таарыа этилэр. Холобура билигин нэһилиэк аайы иһин биир зоотехник үлэлээх дьоннор 4-5 холобура нэһилиэккэ хим биир бааллар, но үлэтэ суох олороллор. Миэстэтигэр холобура нэһилиэк поселение головата бэйэтэ билэр. Кими Отуончалахта киһи буолун түллэн көрүн. Үлэлээн бөҕө буолла, онтукан наоборот опыттаах киһи буолла дии. Бар. Дьэрэ өссө биирди көрөөччүнү истиэххэ истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, эфиргэ таҕыстыҥ. Алло. Дьэрэ. Иван Лаврентьевич, эн быһалах. Алло. Истэбит. Түгэн. Уйбан Турунтаев. Санааларбын этиибэлэ. Өскөтө бит. Тыа сиригэр ыалдьар буоллахпытына эттэ. Бу бэртээхэй передача быйыл кыһыны быһа Үчүгэй Бааты уһун баатык Масаха Михайло диэн Үчүгэй Бааты передачаны ыытан турар эттэ. Эдэр ыччаты тыа сиригэр таарар политикатын барылын туох да алдьархай үчүгэйдик кэпсээбитэ эттэ. Бу эдэр киһи эттэ. Бу эдэр киһи эдэр ыччаттары тыа сиригэр таарар политикатын би төрүт сүдү пропагандалаабакка олоробут. Ити бастакыта киирэ. Өскөтө Петр Семенович Ефремов, генеральный секретарь Агрохолдинг. Дьэ бу киһи эдэр ыччаттарга сүөһүнү биэрэн, сүөһү балаһыанньатыгар улахан көмөнү оҥорон, элбэх агрохолдингдары интеллектилээн үлэлээбит киһи балаһыанньатын эмиэ туһаныахха баар этэ эттэ. Бу киһини улаханнык эмиэ агрохолдинг политикатын эмиэ күүскэ ырдатыахха баар этэ эттэ. Эдэр ыччаттаран агрохолдинга тобус толорулар. Үсүһүнэн, биһиги тыа сиригэр агрошкола тэрийэн бараммыт, бу оҕолор баайдарын сатаан туһамматыбыт сэттэ. Тоҕо диэтэххит агрохолдинг хайысхат бу хайысхатын курдук агрошкола киэнэ барара этэ буоллар, дьон баайа, оҕо баайа бэйэтигэр хаалар политикатын, нэһилиэккэ хаалар политикатын агрошкола тэрийиэхтээх этэ. Ону сатаан тэрийбэтэ. Агрошколаҕа сатамматах элбэх үп көрүллэн турар. Онон государство биэрэр үбүн-аһын үчүгэй туһанар буоллахпытына, Бу зоотехник политиката сайдыан сөп этэ. Бэйэлэриттэн, истэриттэн таһаарар политиканы биир үөскэппэкэбит бу маннык балаһыанньа тиийэ хааллыбыт. Ийэ аналаргыт. Махтанабыт Иван Лаврентьевич. Түргэнник өтөх суоххара. Биремит олу билэн эрэр өссө да кэстэрбит элбэх. Иккис ыйытыыга, иккис ыйытыы бастакытын өйдөөтүбүт, пропаганда барыхтаах диэн. Иккиһигэр туох Ити Аһаамай сөпкө эттэ ити боппуруоһу туруор көрөргө диэн. Миэхэнэхпэр өссө туох баар. Бу хаһаайыстыба хабыллыбытын кэнниттэн хамсааһын барда. Бу ынах сүөһэ сүөһэ ахсаана күчүөрү күчүөрүнээҕэр бу сахалар бу тыаҕа олороллоро эмиэ күччээн эрэрэ. Нэһилиэктэрбит эмиэ күччээн. Даже Бу быйыл ити ватсапка көрөбүн. Оскуолаҕа үс оҕо первый класска киирдэ диэн нэһилиэк үрдүнэн. Ол ата төрүөх уох. Ол ата бу бу үлэлиэх хамсыах дьонуҥ бары баран хааллахтар ди. Кыдьаастар эрэ хаалаллар. Аты те агрошколалар игин Ити эмиэ улахан. Агрошколалар ити үчүгэй агрошколалар. Ону туһаныахха наада бар. Отон Татьяна Кентьевна этиэҕин дии, алҕас киирэлэр диэн. Отол гынан агрошколаттан кириэхтэр. Агрошколаттан интриэнэри бар биһиэхэ киирбэттэр. Олох атын хайысхаҕа баран хаалаллар, атын үөрэх кыһаларыгар баран үөрэнэллэр. Биһиэхэ башы агрошколаттан олох Бирээмэ биир-икки эрэ оҕо курдук кэлэр. Дьон сознаниета уларыйан итиэн. Маннык ыйытыы бар хөп. Биһи билигин маннык көрөөччүлэр ыйытыылары киириэххэ, онно кылгас-кылгас түргэн-түргэн хоруйдуубут сөп. Зоотехник үрдүк үөрэҕэр киирэргэ профильнай математиканы ИГЭ-ҕэ туттарыахха наада. Ону тыс кулатыр үөрэнэр сүөһүгэ сыстыы хайалаах оҕону чаҕытар. Ким быһаарыан сөбүй диэбиттэр. Математика хайан да да? Туох оттон ити техникум кэнниттэн киир үөрэммит оҕо үрдүк үөрэххэ киирэригэр кини тестирование курдук барар. Вот ону математиканы туттарар булгуччулаах была эһиэхэ киирэригэр. Биһиэхэ уох орто баалынан киирэллэр биһиэхэ. Онно туох да математика да туох да көрүллэр. Орто үөрэххэ. Орто үөрэх. Искусственное сменение кууруһун туһунан ыйытаар гынабын ханна хантан кимтэн эрэн билсиэхпин сөбүй диэн. Үөрэттэрээри гынабын биир билэр киһибин. Сахаага премнарга билсиэхтэрин наада. Бу декабрьга хаҕаланыахтаахтар курс осеменения. Уонна биһиэхэ баар тыа хаһаайыстыбатын техникумугар эмиэ искусственное осеменениеҕа эмиэ үөрэтэллэр. Орто үөрэхтээх зоотехник хамнаһа хайдаҕый диэбиттэр. Мороттон кыратык улахан. Мороттон кыратык улахан. Сөп. Дьэ, истэбит үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыбыт. Алло. Алло. Санааҕын истэбит, баһалыста. Алло, дорооболору. Дорообо, дорообо, саҥар, баһалыста. Уй яжаңыттан торохпун еңе. Ити Уйбаан Пономарев адьасап катте. Ханнык баҕарар тэрилтэҕамны кини үлэлии тэрилэ үчүгэй буоллаҕына эрэ ол тэрилтэ үлэтэ таһаарыылаах буолар. Истинаҕа да буолла, укка да буоллун, тутууга да буоллун. Оттон тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ үлэлии тэрилэ буллаҕына сүүһүлэр булла, ынах, ынах сылгы таба. Итиннэ итиннэ буллаана маннык. Маны сүөһүнү буллаан билигин тыа хаһаайыстыбатыгар хаччы бэриллиитэ холобур быйыл эһиилэҕинэ буллара булуо 15 миллиард хаччы көрүллэрэ булуо ити бүтүннүүтэ тыа тыа эрэ хайдыта диэн буолар. Ол аата кини булан хаһаайыстыба олорооччулар туох баар коммунальнай да социальнай туохтары тэрилтэлэр барытын сүгэ сылдьаллар. Кинилэр кинилэр ити хаччыттан туһаналлар. Ити нараарыха наада. Хаһаайыстыбатын эрэ дьарыктаныы үбүн чуолкайдаан киниэхэ эһиэхэ бачча бэриллэр диэн ынах ыһылгыга табаҕа бачча бэриллэр диэн этиэххэ наада. Ити биирэ. Иккиһинэн мин ыйытыахпын баран эһигиттэн специалист диэбит. Ити зоотехниктар, ити ветеринардар, педврачтар кырдыгы специалист бу. Оттон бу хатыма үйэлэрин тохору үллээбит дьоннор ынах ааҕын күддьэн ынаҕы ыабыт ньирэй көрөөччүлэр хайта специалист буолбат булуохтар кинилэр кинилэр профессордар академиктар булуохтарын сөптөөтө тоҕо бу дьоннору итинник тугун туохтан араара холбур медицина наука образованиеда буоллаҕына бу педагогтар диэн учууталлар воспитателлар дьэ араараллар дьэ ото ол курдук эмиэ араараны бу дьоннору кинилэргэ итиннэ бэйэлэрин кытта тэҥниэххэ наада буолла. Бу дьоннор буланны тэҥнэммэттэр. Ити бэйэтэ эттигит икки икки социалист геройдаах диэн. Оттон дигэр буллана бу туох түһүрдээх үлэлии дьоннор, бордууксуйаны оҥорор дьоннора. Ини иһи туох дьаныгы. Сөп. Мен көрбүккэр махтал дьэрэх түргэн хостук этиэххэр инньэ санаабытын. Тыан кинчуна. Тон учуоттанар хаһаайыстыбалар это нэһилиэнньэ дьиҥинэн итинник үлэлиир бу бородууксуйаны оҥорор дьоннору химиир учуоттууллар кинилэр үлэлэрин мин өйдүөхпэр оннук быһыылаахпат да дии учуоттууллар онтон именно ол зоотехник ветеринар диэбэккэ холобур дьиннээх бу сүөһүнү иитиигэ табаны, сылгыны иитиигэ үлэлэһэ дьоннор учуоттаналлар. Холобур, кинилэр үчүгэй үлэлээх буоллахтарына тыа хаһаайыстыбата сайдар. Син биир ханнык баҕарар үлэҕэ киһи үлэлээтэҕинэ учуоттанар диэн саныыбын холобур. Дьэ бу ыйытыылары көрөбүн сөп уонна ыйытыыларга эмиэ биһиги бу бүгүҥҥү биэрибитигэр эппит санааларбыт барыта бааллар ити тыа хаһаайыстыбатын специалиһа зоотехник идэлээх буолуохтаах диэн хамнас улаатыахтаах диэн аны туран буллаҕына зоотехниктаар буолуох ветеринар да суох диэн эмиэ бар кыһалҕа кыһалҕа уонна манна эһиги выпускниктаргыт эмиэ махталларын уонна эҕэрдэлэрин тыыталлара элбэх эбит дьэ уонна маннык гыныахха билигин бу биэриибит бүтэр иккир мүнүүтэ хаалла онон түмүк курдук оҥоруохха сөп Дьэ, Ксения Дмитриевна, бэйэҥ ту опыттаах киһи быһыытынан бэйэҥ көрдөххүнэ, олох кылгастык, инникитэ хайдах буолуохтааҕый диэҥҥэ икки тылынан этиэхтэрэ, хайда этэбитий? Бу зоотехник идэтэ инникитэ хайдах буолуохтааҕый? Инникитэ. Зоотехник идэтигэр эдэр ыччаты туох-туох угуйуохха наада. Профилактическай үлэни элбэхтик ыытыахха наада. Төрөппүттэри кытта үлэлиэххэ наада. Бу тыа, тыа иһигэр нэһилиэктэри үчүгэйдик тэрийиэххэ наада. Бу аҥардас бу зоотехника үлэлээбэтэ куох буолара аҥардас ол хамнаһыттан бу дьиэ тутан биэрдим, олордум, онон эрэ тохтоммот ээ. Ис сүрэҕиттэн баҕарыахтаах. Ис сүрэҕиттэн баҕарыахтаах. Аны кини сайдыахтаах. Сөп. Чэ биир мүнүүтэ Ол хаалла. сайдаары атын иһиргэ барар. Оннук. Атын специальноска барар. Вот. Хаачыстыбалаах аһыыр буоллахха хайаан да сүөһү наада. Сүөһү баар буолуохта. Оччоҕуна онно зоотехник холобур бородууксуйаны оҥорор. Онно буолар мин саныахпар төрөппүт детсадтан даҕаны, оскуолаттан даҕаны, общественниктар да бары итиннэ үлэлэһиэхпитин наада. Сөп. Ол ханнык Спан эрэ Китиш. туох эрэ. Эмиэ бар сайдыы барарыгар оттон этэргэ дылы билиҥҥи технологиялар эҥинэ билиҥҥи туохтар ордук наадалар ыччат дьоҥҥо билин кэлэр дьоҥҥо холобура ити интернет да баар туох да баар холобура үлэлииргэ тугу үлэлиэххин баҕардаххына этэргэ дылы итинэн хайдыаххын баара туох барыта баар буолла. Онтон мин туох ити барыта системнай үлэ дьиҥэ Ити системнай үлэбитин биһи аныгы олоххо туохтааммыт сайыннарыахпытын наада. Уонна барыларын тэбис-тэҥҥэ тутаммыт, холобура, тыа сирэ дьоно норуоту аһатар дьоммут. Биһи үлэбит холобура хаһан даҕаны Оннук өйдөбүлү биэриэхтээхпит. Оннук өйдөбүлү биэриэхтээхпит. Онно мин баҕарыам этэ. Интеллигити ханада. Бастакы курста. Сөп. Дьэ махтанабыт. Олох кылгас бириэмэ иһигэр бүттүбүт. Махтанабыт. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.